monte jusqu'au Baal Shem Tov, dont vous avez tous entendu parler. On n'a malheureusement pas le temps de nous étendre, parce qu'il y aurait des récits et des histoires à rapporter à propos de cette grande maison, c'est comme ça qu'on l'appelle, du Chassidut de Tchernobyl. Mais il y a moi, à titre personnel, quelque chose qui me touche beaucoup dans l'action de cette Chassidut, qui est bien entendu incarné par le Admour Akadosh et par ses élèves. C'est la mobilisation de cette Chassidut au service de l'ensemble du peuple juif. C'est une mobilisation exemplaire, une action sociale très développée en Israël et ailleurs. Une présence, omniprésence dans les quartiers les plus difficiles, dans les moments les plus pénibles. גם בארץ הקודש וגם בכל רחבי העולם, שזה ממש בשבילנו, אנו שאנחנו נמצאים בגולה, זאת ממש דוגמה. Le Hadmour n'a jamais dormi depuis plus de 60 ans dans un lit. כל ישראל באו לדבר סיני, ביום הזה באו מדבר סיני. אומרים בהגדה, באו כבוד מדבר סיני, לא נתן לנו את התורה, דיינו. מה זה עכשיו? אומר רב חיים ויטל, ספר חדש, שהדפיס מכתב יד, אומר שכתוב בתורה, ויחן שם ישראל נגד תורה, כולם איש אחד ולב אחד. זה היה החשיבות, שכל ישראל היו ביחד וכמו איש אחד. זה היה החשיבות שזכו בהר סיני. Nous sommes aujourd'hui Rosh Chodesh Sivan, dans quelques jours c'est Matan Torah, et on dit Ilu Kervanu le Har Sinai, Velo Natananu et Torah. Vous savez, dans la Haggadah, dans les Dayenu, on dit si seulement Akadosh Baruch Hu nous avait mis au pied du Har Sinai, sans nous donner la Torah, ça aurait déjà suffi. C'est assez exceptionnel. Le but ultime, c'était de recevoir la Torah. Alors pourquoi on dit qu'il suffisait seulement d'arriver au pied du Har Sinai et ça nous aurait suffi? Alors il ramène au nom de Raphaël Vital dans la nouvelle édition qui a été faite. En fait, c'est très simple. C'est écrit dans la Torah, Vaïchan Sham Israël Negedar. Le peuple d'Israël a campé au singulier, auprès de la montagne. Pourquoi c'est pas écrit Vaïchanou au pluriel? Alors, Rashi explique sur place, Vaïchan Sham Israël, que le peuple d'Israël a campé comme un seul homme, comme un seul cœur. Le travail formidable qui a été fait lors de ce stationnement en bas de la montagne, c'était cette ardout et cette shlemut entière, cette unité du peuple. C'est pour ça que, même si on n'avait pas reçu la Torah, il aurait suffi déjà d'avoir pris cet enseignement, qu'ils étaient tous comme un seul peuple, comme un seul cœur. C'était déjà un enseignement exceptionnel. ישלח עזרך מקודש ומציון יסעדך יזכור כל מנחותיך ועולתך ידשן אצלה ייתן לך כלבביך וכל עצתך ימלא נרננה בישועתך ובשם אלוהינו ידגול בלבד עמד עלינו לכלותנו עמד עלינו לכלותנו וישעה צרות
דאגות, החיוך נעלם, מחר תראה רק שחור, כי גם זה יעבור, והכל יסתדר, כי השם יעזור. יש תקווה, אם נשאיר כולנו יחד, יש אמונה חזקה מכל הפחד. לא ניפול, לא נירק, כי אנחנו לא לבד, יש לנו השם אחד. יש תקווה, אם נשאיר כולנו יחד, יש אמונה חזקה מכל הפחד. לא ניפול, לא נירק, כי אנחנו לא לבד, יש לנו השם אחד.